Dainimtig kikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Barata alas 7. Mga preskong bareta sa lalo lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Barata alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang uya po ang mga barata ngunyan na Webes. Kami ang matod kan barata. Ako po, si Jasmine Balolo. Ako man po si Edwin Peralta. Enot sa headlines kan mga barata. Sa lado lokal, Comelec Albay, 95% ng preparado para sa eleksyon sa Lunes. Programa para sa edukasyon, barangay empowerment as in livelihood. Mas papakusugon ni Legazpi City Councilor JP Lee. LTFRB Bicol nangapudan sa mga public utility vehicle na respeto ang mga intervention na pangkaligtasan kan gobyerno para iwas aksidente. Seguridad sa Bicol Region, makusog na ipapautob kan PNP. Sa lado nasyonal, Cardinal Luis Antonio Tagle dakul ang tsansa na maging masunod na Santo Papa. Proseso kan Ombudsman sa Duterte Arrest Probe. Kwenestyon ni Justice Secretary Jesus Remulla. Miro system pinunas ang kaaditan sa mga automated counting machine. Presensya kan mga dayuhan na election experts sa eleksyon sa Mayo 12, dai magiging problema sigun sa Malacanang. Sa ibang nasyon, primero daw kan conclave voting nagpalyar na makapili nin bagong Santo Papa. Baratang Sports, NLEX, nalusutan ang Barangay Ginebra sa indang laban sa PBA 49 season Philippine Cup. Ngunyan sa detalyas kan barata. Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. 95% ng preparado ang Commission on Election Albay para sa maabot na eleksyon sa Lunes. Sigun kay Comelec Provincial Election Supervisor Attorney Maria Aurea Bubunao, natapos na ninda ang final testing as in sealing kana sa 1,326 na automated counting machine kanakaaging aldaw. Sa ngunyan, pigilatan sa naninda ang na ma-reconfigure ang duwang USB modem o kable na bigagamit sa transmission kan mga boto sa duwang clustered voting precincts. Katakod kini siniguro ni Bunaw na matatapos ini sa tabang kan Department of Information and Communication Technology pati na kan Department of Science and Technology Provincial Office. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Mahigpit ang seguridad sa Bicol Region, kasunod kan implementasyon kan Philippine National Police para sa zero violence sa May 12 midterm elections. Sigon kay PNP Bicol Regional Director, Police Brigadier General Andre Dizon, susog ini sa direktiba ni PNP Chief General Romel Francisco Marbil sa mga regional offices kan pulisya na siguruhon ang seguridad sa maabot na pirilian. Katakod ka ini sinabi ni Dizon na mas pinakusog ang striktong implementasyon sa mga checkpoints as in choke points sa bilog na rehiyon. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Nagkaiguanin pre-election preparation ang Alba Electric Cooperative bilang preparasyon sa eleksyon. Kasabay sa ganibong preparasyon iyong pag-aktibar kan sendang task force pag-implementar kan right-of-way asin pagkakaiguaning clearing operation. Para kini, nagkaiguaman in inspection, correction of hotspot sa mga substation asin distribution line,
fuse sizing correction asin mga lateral lines sa mga distribution transformers. Mientras na nagkaigwaman din inspection ang Aleco technical team sa mga electrical wiring, partikular na sa mga service drop wire asin road monitoring. Ang baretang ini hatod sa Indukan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Mas papakusagon ni Councilor JP Lee kan Legazpi City ang mga programa para sa edukasyon, barangay empowerment as in livelihood. Sigon kay Lee bilang Presenting Committee Chairman on Education, haros gabos ng barangay kan Legazpi na bugtakanan nin integrated schools na may katuyuhan na mas maging accessible ang pag-eskwela maski sa hararayong barangay. Sa lado kan empowerment, yaon an sa iyang suporta sa mga barangay, siring kan mga programa sa sektor kan kababaihan, as in ang disaster risk reduction preparedness. Mantang sa lado kan livelihood, kaipuhan in suporta sa small businesses, asin iba pang pagninegosyo sa syudad, mantang igwanin livelihood trainings na pig-ofrecer. Ibubusol ni Ako Bicol Party List third nominee, Attorney John Chan, ang pagtaon in accessible asin di kalidad na edukasyon sa mga hararayong lugar sa Kabicolan. Sigun sa iya, dapat may pagkakataon ang mga jóvenes na makapag-adal na daini kinakinakipuan pang magluwas sa syudad. Sinabi niya na magkakatabang nigdi ang mga community colleges pagsimbang sa kakulangan ng mga classroom asin pagsiguro na may magkakanagong fasilidad ang mga eskwelahan. Naniniwala si Chan na kung may edukasyon, may laban asin pagkusanani para sa sadiri kundi para sa bilog na nasyon. Ang Ako Bicol Party List 131 sa balota, katabang na kasurug pa. Naging solemne ang ginibong banal na misa kan Legazpi Diocese alas 5:30 kasuhapon sa Albay Cathedral. Pinanginota ni Obispo Bong Bailon ang selebrasyon na may katuyuhan ipangadji ang mga cardinal elector sa pagpuon kan conclave para sa pagpili kan bagong Santo Papa. Ang Papal Conclave sarong pagtiripon kan mga cardinal sa Vatican Palace para pumili nin bagong Santo Papa na iyo ang mamamayo sa simbahang Katolika sa bilog na Kinaban. Nangapudan ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board Bicol sa mga public utility vehicles na igalang ang gobyerno sa mga ipigpapautob na intervention pangkaligtasan sa tinampo tangani makalikay sa anuman ng mga aksidente. Sa entrevista kan DCGB kay LTFRB Bicol, Regional Director Joel Defeo, sayang sinabi na sarod na nagdi ang POV Modernization Program. Sigun sa iya, kung abo magsunod sa programa, hagad niya sa mga driver na dain na magbiyahe na kulurom sa pagsasabing dainin frangkisa, dainin konfirmasyon o dainin rehistrado ang vehikulo. Pagarumdom ni Defeo na ang mga rehistrado na unit dai tigtatawan kan ahensya nin confirmation mantang kundi kini dai pwedeng ma-renew ang rehistro sa Land Transportation Office. Idinugong pa man niya na kung dai magsunod sa nasabing regulasyon dai man matatawan nin health benefit mantang ang kahera kini iyo ang mga pasahero. Minaabot sa sobrang 9,000 ang daily average kan mga biyahero na minaruso sa pantalan kan Matnog Sorsogon katakod kan eleksyon sa Lunes, Mayo 12. Sigon kay Port Management Office, Bicol Media Relations Officer Achilles Galindez, padagos ang pagruso kan mga pasahero kung saan nag-urulian na ang mga biyahero sa pagsasabing nagkataon pa na bakasyon ang mga estudyante. Katakod kay inipig lalaoman na maabot sa 10,000 sa good 11,000 ang peak kan mga pasahero na maabot sa Sabado asin Domingo. Mientras na sinabi ni Galindez na nakipag-koordinar na sinda sa mga shipping companies para sa posibleng pagdagdag nin mga barko para maakomodar ang mga pasahero.
Iyan ang primerong kaptang kan mga barata. An iba pa pagkatapos kani. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey B. Dito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Sa tuyang iboto para alkalde sa syudad ni Legazpi, numero 3 sa balota, Geraldine G. Rosal, lider na may gos, lideradong matanos. Geraldine G. Rosal, numero 3 sa balota, sa dati sana. Just sa tuyang suportahan, Geraldine Rosal, alkaldeta, malalao man, subukta na sa serbisyo, sa Legazpi nyo, Geraldine G. Rosal, para sa kauswagan. Sa syudad, Legazpi kita magkasararo, Geraldine G. Rosal ka na. Alkalde na matinabang at maaasahan. Sa tuyang iboto para alkalde sa syudad ni Legazpi, Geraldine G. Rosal, numero 3 sa balota, sa dati sana. Kung naghahanap ka kiproduktong pangpasalubong sa pamilya asin barkada, yaon mababakal sa Mayon Treats. Dakol na pagpipilian na masisiram asin magagayo na produkto. At Mayon Treats, makukuha sa San Francisco Diversion Road, Ginubatan, Albay, asin igwaman sinda sa Legazpi Grand Terminal. Mayon Treats. Sa diri asin pinamamahalaan ni Mr. Marlon D. Malasakit at bayanihan. Malasakit at bayanihan. Malasakit at Bayanihan, number 140 sa balota. is Legal is paid for and by Malasakit at Bayan Foundation of America, Unit 108, Lanco Corporate Center, Parks Business Park, JP Avenue, Barangay 19B, Davao City. Sa balota sa konseho si Atty. Ipagana. Ayan na numero G sa balota sa konseho si Atty. Ipagana. Naneta Makasida. Ayo'y magbongko-bongko sa Senado. 28 ang kanyang numero, mag-28 sa Senado. Senator Bongo. Go! Bongo! Piliin ang numero 28. Go Bongo sa balota. Ibalik sa Senado. Go Bongo na! This political ads is paid for and made by Christopher Lawrence Tigo, for San Jose, Lupon, Davao Oriental. Hello po, ako po si April, isang health worker. Nay, 1.5 month na si baby. Pwede nang simulan ang 5 bisita. Sa unang bisita, pentavalent vaccine para sa diphtheria, tetano, pertussis, pulmonya, meningitis at hepatitis. OPV naman para sa polio at ECV para sa dagdag na proteksyon laban sa pulmonya at meningitis. Tandaan, wais pagkumpleto ang bakuna ni baby at ang wais ay laging ligtas. Isang paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Lilian Ramirez, for City Councilor. Lilian Ramirez, my one and only choice here in Legazpi. Trusted me when I say Lilian Ramirez, our City Councilor. Lilian Ramirez, there will be no other more. Ramirez, amiga, Kandanwa. Lilian Ramirez, amiga, Kandanwa. Iboto Lilian Ramirez, numero 20 sa balota.
para konsihal sa siyudad ni Legazpi. Pablo maparados kan progreso sa tercer distrito nin Albay. Kabredo nagpag-ibo kan mga infrastrukturang nagdarang progreso. Iboto mo, Congressman Didi Cabredo. Didi Cabredo. Iboto mo, Kong Didi Cabredo. Congressman Cabredo. Alam mo ba, iboto na para maraming magagawa. Chino Garcia, Chino Garcia, ating pag-asa, Chino Garcia. Alam mo ba, iboto na para maraming magagawa. Kay Chino Garcia, aasenso ang ginubatan, ginubatan, ginubatan. Aangat at sisigla ang ginubatan, ginubatan, ginubatan. Alam mo ba, iboto na para mayor number 1 sa balota. Chino Garcia, Chino Garcia, ating pag-asa, Chino Garcia. Alam mo ba, iboto na para mayor marami siyang magagawa. Jaime Fabregas po, para sa murang pagkain, tiyak na trabaho, sapat na kita, at libreng gabot at libreng pagpapagamot. Dito na tayo sa number 88 Agri Party List. Ang party list na tunay na nagtatrabaho at may resibo. Iboto po natin number 88 sa balota, Agri Party List. Muli po natin itanim sa Kongreso. Iboto, Agri Party List, number 88 sa balota. This political advertisement is paid for by friends of Agri Party List, Flores State, Katabang ta, asin kasurog ta. Si Congressman Atty. Jill Bongalon. Salamat kong Jill sa mga tabang mo. Naitinao, ikatalaga kong Jill Bongalon. Asa mo yung totoong pag-asa. Congressman Jill Bongalon. Bagong pag-asa, bagong liderato, bagong Premier Distrito. Iboto Congressman Jill Bungalon, numero 1 sa balota. Di ko siya mataong serbisyo sa edukasyon at turismo. Maging sa salud, seniors, women's at youth. Albay, mahal ko yan si Diday ko. Diday, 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 Diday ko. Iboto si Diday Ko para Vice-Gobernador, numero 3 sa balota. This political advertisement is paid for by Ralph Atienza, Manila Clean Fuel Corporation, Quezon City. Dimples Romano po, tinatanggap ang award for Best Supporting Nanay. Ang suporta ko sa pagbibigay ginhawa, Generica Drugstore. May maalagang pharmacist, mabibigyan ka ng alternative generics na singbisa ng branded sa presyong abot kaya. Up to 85% ang matitipid. May libreng konsulta pa with partner doctors. Tara na sa Generica Drugstore. Suporta natin sa ginhawa. Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Tayong mga ina may suporta sa ginhawa, Generica Drugstore. Dimples Romano po para sa ginhawang Generica. DCGB, Mareta, alas 7. Mareta, alas 7. Detalles kan Bareta sa Lado Nacional. Dakula ang tsansa na maging masunod na Santo Papa si Cardinal Luis Antonio Tagle kan Pilipinas base sa datos kan prediction market. Sigun sa Kalshi prediction market na nakabase sa Lower Manhattan, New York City, nag-ikaduwa si Tagle na may 25% kay Italian Cardinal Pietro Parolin na may 26%. Sinundan ini kan mga Cardinal Asinda Pierre Batista, Piccia Valia kan Italy 11%, Matteo Zubi kan Italy 10%, Peter Erdo kan Hungary 7%, Peter Turkson kan Ghana 5%, Jean-Marc Avelin kan France 5%, Fridolin Ambungo kan Democratic Republic of Congo 3%, asin Robert Sara kan Guinea
3%. Meron na nagpuon kaswapon ang conclave sa Vatican para sa pagpili kan ika-267 Santo Papa na mamamayo sa simbahan Katolika. Welcome sa Malacanang ang presensya kan mga dayuhan na election observer sa eleksyon sa Lunes. Sigon kay Palace Officer Claire Castro, na daing nahihiling na problema ang palasyo sa mga inimbitaran na election expert, lalo na kung daing halong pamumulitika. Sinabi pang mas marhay ngani na mahiling kan mga ini ang malinig na eleksyon sa Pilipinas. Napag-araman na maabot sa sobra 200 na election experts sa Pilipinas ang maobserbar sa gigibuhon na midterm elections kung sain kadaklan hali sa European Union o EU. Sigon sa EU team, nakamawotan kan sa indang misyon na makapag-ambag sa integridad kan eleksyon na dai nakikiaram sa resulta kaini. Miyaras lang daw siniguro kan pool service provider na Miro system na areglado na ang sendang mga automated counting machine sa tao kan mga kaaditan sa nagaraning eleksyon sa Lunes. Sigun kay sa Miro, natiwala sindang magiging matanos ang eleksyon, lalo na nasa 20 taon na sindang nagsusupply nin mga ACM sa South Korea. Maabot sa sobra sa 110,000 na bagong ACM na i-deliver na kan kompanya sa Comelec. Sigun kay Ken Chu, Vice Presidente kan Miro, nabigsunod ninda ang gabos na regulasyon para masiguro mapagkakatiwalaan ang resulta kan eleksyon araw kan auto-alignment para maiwasan ang paper jam asin QR code para masiguro maberipikar matapos ang eleksyon. Mientras natanganin masiguro na tulos maaksyonan in kaso magkaproblema ang mga ACM, naglansar sinda ng karagdagan na Technical Support Hub katuwang ang Comelec. Kung dati, tulos na igwa ang para sa Luzon, Visayas asin Mindanao, sararam kan dating supplier na Smartmatic. Ngunyan, 110 na ang itinindog na hub para sa bilog na nasyon kung saan nasa PITX ang National Technical Support Center kini. May ultimong pagirumdom ang Malacanang sa mga Pilipino nagkapirang aldaw bago ang 2025 midterm elections. Sigon kay Palace Press Officer Claire Castro, lalong magiging lakop ang fake news dahil harani na ang eleksyon. Kaya dapat maging marikmat asin responsable ang publiko sa pagkalap asin paghiras nin impormasyon. Pagirumdom ni Castro sa mga botante na dai ipagpabakal an sa indang dignidad asin maging an sa diring nasyon sa paagi kan pagpapalakop nin fake news, lalo na sa mga nasyon na may interes sa satuyang teritoryo asin soberanya. Nangapudan man ang palasyo na ibitaran ang pagpapalakop nin mga content na puro batikos, alagad warang supisyenteng basihan. Daiman pigsarado kan administrasyon sa mga kritisismo pero dapat ining ibase sa ebidensya asin bako sa panraratak. Sa giraray na tinaawanin doon ni Castro na kaipuhan labanan ng fake news para makabilog nin matalik na desisyon sa maabot na eleksyon. Pinasalamatan ni senatorial candidate asin Makati Mayor Abby Binay si Governor Jose Enrique Garcia asin iba pang mga local leaders kan Bataan para sa siya ng suporta asin siniguro sa mga ini ang sa iyang commitment na magiging boses ninda sa Senado. Nangako man ini na busol ang legislasyon kan bagong local government code na mapromotear nin good governance sa grassroots asin magtaonin na pagmidbid asin kompensasyon na para sa inda. Sigararay na tinawanin doon ni Binay ang sa iyang advokasya para sa maray na healthcare, kebana na ang free maintenance medicines, better quality of education, sa paagi ni makusog na focus sa early childhood education, asin tax-free overtime pay, bonuses, asin insentibo para sa mga empleados kan gobyerno asin pribado. Kwenestyon ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla ang proseso kan ombudsman. Matapos ipag-orden ang pagsumitir niya asin kan 4 pang opisyal nin counter affidavit may kinaaraman sa pag-aresto kay dating Presidente Rodrigo Duterte. Sigon kay Remulla na bako malinaw ang procedure kan ombudsman
Ngunyan dahil dati igwang fact-finding as in may rules na published. Pero ngunyan, sigon kay Rimulya, garong daima nagaagis sa fact-finding. Basta duro-diretso tulos sa nasinda. Siring man, sinabi niyang sisimbago ninda ini, as in masunod ang DOJ sa nasabing direktiba. Enot ka ini sinugo kan Office of the Ombudsman. Ang 5 opisyal na magsimbag sa reklamong isinumitir, kan Committee on Foreign Relations, Committee Chair, manungod sa legalidad kan pagdako, as in pag-turnover sa International Criminal Court kay Duterte. Nangapuda ng Agri-Party List sa Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth na pagpadagos ang implementasyon ng radikal na pagpapahiwas kan health package para mabenepisyaran ang mga miyembros kani na kadaklan mga obrero taganing mapagian ang sendang pasanon pati na kan sendang pamilya. Sigun kay Agri-Party List Representative Wilbert Lee na dapat siguron kan gobyerno ang napangataman sa sendang salud sa intanawanin doon na ang mga obreros ang pundasyon kan sa tuyang ekonomiya asin kan nasyon. Sa puntong ini talagang kay puaninda ni Marhay asin dapat na isulong ang maray na serbisyong pangsalud para sa enda. Hinagad kan Agri-Party List na nagmamaot ng re-election sa masunod na piralian sa Department of Health asin sa PhilHealth napakusugon ang information and education campaign para ma-informaran ang workforce asin kada Pilipino nin kaaraman para sa health benefits na para sa enda. Idinugang panili na nagpapadagos ang pangarampag kan Agri-Party List para mabawasan ang gastos asin kaaditan kan mga namamanuan sa pagkakaigwan nin helang sa pagsulong nin libreng bulong asin pagpapabulong para sa gabos. Posibleng magkondukta nin inspeksyon ang mga tauhan ni Vice President Sara Duterte sa mga pasilidad kan Department of Justice o DOJ. Inibilang preparasyon sa seguridad sa nagraraning preliminary investigation ngunyan sa Mayo 9. Aldaw nin Biyernes. Sigon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na nasa kamot na kan Prosecutor General ang desisyon kung madiretsyo ang pagsaangat nin kaso o ibabasura ang reklamo kontra sa Vice Presidente. Ipigreklamo nin inciting to sedition as in grave threats kan National Bureau of Investigation o NBI si VP Sara Duterte sa patakot kaini na ipapagadan sina Presidente Ferdinand Marcos Jr., First Lady Lisa Araneta Marcos as in House Speaker Martin Romualdez in kaso may mangyari sa iya. Barata hali sa ibang nasyon. Dahil pang napipili ang mga kardinal na bagong Santo Papa sa primerong aldaw kan conclave voting. Sa sobra tulong oras na ginibong pagpuon kan burtuhan sa Sistine Chapel, inabangan kan bilog na kinaban ang pagluwas ng puting aso sa Chimenia kan kapilya bandang alas 9 nin pagkabanggi oras duman sa Vatican. Alagad, pagkatapos yung tulong oras, nagduwas ang itong na aso na nangangalugan na daipang napipili na bagong Santo Papa. Base man sa karkulo kan Italian na polis, uminabot sa sobra sa 30,000 katawo ang nagalat sa pagluwas kan bagong Santo Papa. Baratang sports, pinamarangkal kan NLEX ang Barangay Ginebra sa score na 89-86 sa saindang laban sa PBA 49 season Philippine Cup. Sa primerong quarter, dominado kan Ginebra ang kawat kung saan puminakol pa sa 17 puntos ang naging lamang ninda. Sagod na nailaog ni Cyrus Torres ang importanteng 3-pointer sa natatadang 48.2 seconds. Nagbida sa paganakan NLEX si Robert Bolick na nagrehistro nin 28 puntos asin 4 na assist. Inumaw man ni NLEX coach Jong Yuchiko ang mga hoben pang players kay ni dahil sa guminana ang depensa ninda. Mientras na naging sulit man ang ginibong pagbukod kan rain or shine para daogon ang Blackwater Bossings sa score na 120-106 sa nagpapadagos na PBA 49 season Philippine Cup na ginibos sa Ninoy Aquino Stadium. Sigon kay rain or shine coach Yang Giao na nasimbag ninda ang mga matitinding shooting na ipinahiling kan Blackwater. Sangon yan, igwa ng tulunggana asin 2 daog. Ang painters, mantang ang Blackwater, igwang saronggana asin 4 na daog.
Ultimo sa detalyes kan Bareta, ang kamugtakan kan panahon nasa linya ang pag-asa. Diyos marhay na pagkaga po sa indas sa mga taga-DCGB, asin sa kabos na taga-pakinig asin taga-subaybay kan DCGB. Sa kanya na sa Mayo 8, 2025, tal daw ning Webes ning pagkaga. Ininan sa tuyang latest update sa kamugtatan kan sa tuyang panahon. Kasumagong alas 3 kang madaling araw, ang low pressure area ay pigakalkulong nasa distansyang 80 km sirangan norte sirangan kan Puyo, Palawan o nasa distansyang 315 km Sorsogon no Pangkang, Legazpi City, Albay sa coordinates na 11.1 degrees north, 121.7 degrees east. Ang naturang low pressure area ay mababa ng posibilidad na mabilog bilang isang ganap na bagyo. As in, pigalaw man na maaari po itong malusaw sa mga susunod na oras o sa masunod na aldaw. Mantang easterly so malinsangang paros na hali sa sirangang kadagatang Pasipiko naman ang nakaka-apekto sa natatadang parte kang sa tuyang nasyon. Nigdis sa Kabikulan, makaka-experiensya ng mapanganoro na kalangitan na may kalat-kalat ng mga paguran asin pagkikilat, pagdagultol. Dulot kang naturang low pressure area. Ang paros ay maduyas sagkod sa moderato na hali sa sorsirangan sagkod sirangan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat ng Kabikulan, magiging banayad sagkod sa moderato ang pag-adak. Temperatura pigil umampoon 25 sagkod 32 grados centigrado, mantanghang heat index naman po ay pwede pong umabot sa 41 degrees Celsius sa Legazpi, Albay, asin from 39 to 43 degrees Celsius sa ibang parte po ng Kabikulan. Mantang ang aldaw ay nagsirang sa bagong alas 5:22 ng pagkaaga, asin masulnop at yan na alas 6:02 ng pagkahapon. Ini si Melvin Almohela reporting live halidiki sa DOST Pag-asa, Legazpi. Yan mga tugang nga detalyas kan mga barata ngunya na Webes. Sa pangarakan mga pagariba, Mardila, Jerry Balyaran sa Newsbase. Ranel Tanay sa lado teknikal asin pag-asa. Kami po ang nagatud kan Bareta. Ako po, si Jasmine Balolo. Ako man po si Edwin Peralta nagsasabing salamat kan siya nung pag-antabay. Masunod na si Mr. M. John, ang DCGB, Bareta, alas 7. Abangan niraray sa aga. Ang hapon, masunod na pagkalipas ng kainin. Kada kulab na moment sa trabaho, importante na may kasangga sa tungka, sin stress at waldaw. Kaya piliun ang malalauman. Ikape mo na yan with Jim's 3+1 Coffee Mix na may plus ingredient na Korean ginseng para siguradong feeling alert as in feeling energized ka. Plus na plus talaga ang Jim's 3+1 Coffee Mix with Korean ginseng. Mababakal ang Jim's 3+1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada, supermarkets, groceries, convenience stores as in drugstores sa indong lugar. Jim's 3+1 Coffee Mix. May plus ka sa life. Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso at tama ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauot, serbisyong totoo, produktong garantisado. Mag-Uno Plus asin urig mo, ang gabat na gusto. Uno Plus matabang sa imo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauot. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page.